gweld yn yma heddiw i drafod llyfr newydd Henry Roberts am gwmni Theatr Maldwyn. Croeso at yn ei pen. O, diolch yn fawr iawn nawr, neis gael siarad efo ti. Ydy ar bod o'n rhithriol dyna fo, fel yma i dyddi yma gweitha'r modd. Wel, ym mis llawer o bethau pen, rwy ti'n gyfansoddwr, yn brifardd, a rwan o ti'n awdur. Wel... Be ar ei desbrydoli di gychwyn i sgwennu am gwmni Theatr Maldwyn? Wel, ddau beth ydy dy gwir, sef bod y cwmni'n dathlu 20 mlynedd eleni ers i sefydlu. Ar ail beth, wrth gwrs, oedd y cyfnod clo yma. O'n i'm yn gallu gwneud i byd efo'r ysgol theatr yna, gyfo'r cwmni. Ac oedd o'n i'n meddwl mae'r gaea yma'n mynd i fod yn hir, felly pam lai na dechrau sgwennu hanes y cwmni. A dyna sut oedd o i fodoleth bod y gaeaf ymlaen i a bod gen i rhywbeth i wneud dros y misoedd o hir lwm. O, ti'n sôn am sut oedd y llyfr i fodoleth. Wel, deich ydych sut oedd y cwmni i fodoleth? Wel, mae'n debyg bod llawer i groesffordd wedi digwydd yn ystod yr holl flynyddoedd. Cynta gyr wrth i fi fynd i Goleg y Drindod yng Nghaerfyrddin a cwarfod grŵp o bobl oedd ag diddordeb mewn canu a un yn arbennig. Boi'r enw David James Williams, Dias Williams, oedd yn gitarydd ffantastig ac yn bêl-droed i'r hyd yn oed gwell. A fo ddechreuodd ddysgu fi cordiau elfennol ar y gitar. A wedyn wrth fynd adre i Llanrhaid yr Ymochtan, dod ar draws Iau Matthews ac Elwyn Hughes y parc a Roy Howell oedd a ydy dod ar draws yr un i'n diddordeb draw ni yn y coleg a dechrau dod at yn gilydd i ryw jamio a rhywbethau a dechrau sgwennu ambell i gân. Ac yn ystod y blynyddoedd hynny, nechrau 70au, mi ddodd Derek yn athro mathemateg i Ysgolwch y Llanidloes. Ac wrth oed i'n nabod Derek wedyn a'i ddiddordeb o yn y bethau, mi ymunodd o am y grŵp y Gasgen. A mi ddodd Derek yn aelod, ac dyna hi wedyn, o tra bod Derek yn aelod, mi ddethon ni un record efo'r Gasgen, ac does dim dwy waith, heb y ffaith bod Derek a fi wedi cwarfod yn abon yn aelodau o'r Gasgen, na fyddai cwmni Theatr Maldwyn ddim yn bod. Fyddwn ni ddim wedi dod o draws yn gilydd, so dyna groesffor fawr. A wedyn wrth gwrs mi ddodd Eisteddfod Genedlaethol i Bychynlleth yn 81. Ac oedd Derek a fi wastad yn cegaf o'n gilydd yn y pwyddedodd hi. Ond oeddwn ni'n dau aelodau gwyllgor drama efo Meirwyn Thomas yn gydeirydd. A mae o'n dweud mae fi ddedodd a dwi, ond dwi'n meddwl mae bod ddedodd mewn un pwyllgor. Os yw'n syniad da iawn i bobl ifanc gael y cynhyrchiad sioe gerdd. Ac wrth gwrs, ti'n agor y geg mewn pwyllgor ti'n cael job. A mi ddododd pawb a ddweud, ie, ewch at ti sgwennu sioe. A wedyn dyna sut wedi'n ddechreuo ni sgwennu yma Abderogan. A trwy hynny, meddwl am gerddor i weithio efo ni, ac wrth gwrs oedd Linda Mills fel oedd i adeg hynny, di bod yn ddisgybl yn ysgol uwchradd Llanidloes pan oedd Derek yn athro na. A gofyn i Linda fysa hi'n a diddordeb i ddod i weithio efo ni. A diolch i Dduw, croesffor arall, mi gytunodd i wneud hynny. So dyna'r dechrau. A'r Mab Darogan, mi oedd hi'n llwyddiant ysgubol yn do pen. Be wyt ti'n feddwl oedd yn gyfrifol am fasiwn lwyddiant oedd y sioe gyntaf cwmni? Dwi'n meddwl bod yna sawl ffactor, sef bod ni wedi dewis sgwennu sioe am un o'n arwyr penna ni yng Nghymru, sef Owain Glyndŵr. Ac oedd hynna, wrth gwrs, yn gymwys gan bod Eisteddfod Genedlaethol yn Machynlleth hefyd. A hefyd dwi'n meddwl bod yna deimladau cenedlaetholgar cryf iawn yn bodoli i'r adeg hynny ar ôl gwrthod referendwm 79. Mi oedd sgwennu sioe am arwr cenedlaethol yn ffordd i nifer ohono ni fyddi dangos neu arddangos yn cenedlaetholdeb. Ac oedd hi'n Eisteddfod reit arbennig, dwi'n meddwl, nid ysdam am y Mab Darogan, ond fe gawson ni yr adeg hynny, oedd y pafiliwn, yr hen pafiliwn, wrth gwrs, yn dal rhyw 6 i 7,000 o bobl. Ac fe lwyddon ni i lenwi'r pafiliwn hynny. Ac oedd o'n arw deimlad, am y tiried, oeddwn ni ar hyd yr amser y lle, ac oeddwn ni'n siŵr oedd be oeddwn ni'n ei wneud yn mynd i fod wrth fodd cynulleidfa.
Ond felly y buodd hi ac oedd hi noson reit danllyd yn y pafiliwn. Yn 81. Cofia'n iawn, cofia dal y faner. Ond wrth gwrs, mi aeth bobl adre o'r perfformiad hwnnw'n ysteddod yn ôl i wardaloedd, a wedyn mi ar un i benderfynu wneud taith. A honno fy daith gyntaf gwmni o fi ohono'n llwyddiant ac yn lot o hwyl pen. Do, fi oedd hi'n daith eitha hir dros y geia a'r gwanwyn gan orffen wrth gwrs cyn y Pasg, pan mi nath S4C benderfynu, byddwn nhw'n hoffi cael recordiad o'r sioe neu rhan o'r sioe, lle, tia. So ni'n deud ta dwy dreian o'r sioe. Ac Hugh Jones, wrth gwrs, oedd yn gyfrifol ar adeg hynny am Tir Glas. A Hugh weithio gyda ni ag S4C. Ac mae yna hanes y fanna eto, dweud y gwir, ynddo, achos mae Hugh wedi dweud mai ymarfer ogan oedd yr rhaglen neu'r sioe gyntaf i cael ei recordio yn aml drac heb ar ffilm ond ar fideo gyntaf i gyd, ac wrth gwrs mi'n recordwyd y mae'r darogan a'i darlledu hi ar S4C yn noson gyntaf S4C felly. So mae yna hanes yma yna hefyd. Oedd y daith i hun, wrth gwrs, oedden ni'n bob mam, fel wyt ti'n cofio, bob twll a chornel o Gymru. Mwynhau perfformio ac yn mwynhau beth eraill ar ddiwedd pob sioe, pob perfformiad hefyd. A newid cywair y llwyr wedyn pen, oedd y cylch yr ail sioe nesaf ni yn dipyn gwahanol. Oedd, wrth i ni, dwi'n meddwl bod llwyddiant yma'r darogan wedi golygu bod pobl fi oedd yn rhan ohoni yn ysu am gael gwneud sioe arall. Ac felly bod ni'n trin teimlo'r i fath, bod ni eisiau gwneud sgwennu sioe arall. Ac wrth gwrs, fedrwch chi'n mynd syth o sgwennu sioe am arwr fel y Wendlin Dŵr. Dwi'n gwybod pam o ddoeth fyddai mynd i sgwennu sioe am arwr arall. A fe feddyliwn ni byddwn ni'n mynd i gywair hollol, hollol gwahanol i drwy ymestyn ni'n hunain hefyd. A felly daeth sioe y cylch, sef stori wedi gwneud i fyny i gefndir y 20au ganrif ddwytha, gan feddwl bysyn ni'n gorfodi ni i sgwennu cerddoriaeth o math gwahanol. Lle. A stori am Glwb Nos oedd hi ar cylch wrth gwrs yn yn cylch bywyd pobl yn gweithio ac yn byw yn y Clwb Nos oedd y sioe lle yna. Ac oedd y stori, llinell y stori hi, ddim mor gryf a hynny, ond oedd y llinell y stori yna'n cynnal yr holl ganeuon. A mae'n amlwg yn y llyfr, mi fyddi di'n olrhain yn ôl hanes y sioe a sydd oedd yn at ei gilydd y felly byddi pen? Ie, dwi'n cynnig bod ni wedi bod ddigon onest erioed. Byddwn ni byth yn dweud bod y mab darogan yn sioe gyflawn, so ni'n dweud mae casgliad o'r ganeuon oedd hi. A o'r cylch byddai chreio ni feddwl am sut byddwn ni'n cysylltu sioe yn well fel rhan golygfeydd yn y darnau ganeuon unigol. Dwi'n meddwl mae tro cyntaf i hynny ddigwydd efo ni oedd yn y 5 diwrnod ryddid. Dwi'n credu mae 5 diwrnod ryddid ydy'r enghraifft gyntaf ni o fod wedi sgwennu sioe gyflawn. Felly. Ond mae Steddfod Genedlaethol a Steddfod Genedlaethol yr Urdd hefyd wedi chwarae rhan amlwg yn y cwmni, dydy pen? O, bendant ydy. Wel, sioe gyntaf, y Mab Darogan, y Steddfod Genedlaethol, y Chymlleth, ac mae yna sawl sioe ar ôl hynny. Mi ddodd 5 dronod yr ydy, dyfod Steddfod Genedlaethol yr Urdd yn y dre newydd, yn 88. A i gwmni amateur, mae'n anodd iawn cael arian cychwynnol wrth greu cynhyrchiad, achos mae eisiau lot o arian i greu set a gwisgoedd ac yn y blaen. Ac mi roedd sefydliadau'r y ddwy Eisteddfod yn rhoi y cyllid cychwynnol i ni i fedru cynllunio sioeau gwahanol. Ac sy'n diwedd, a hefyd bod nhw'n llwyfannau, y llwyfannau mwyaf agorau yng Nghymru i lansio sioe. Ond ar ôl dweud hynny, yn y theatr hamre yn y dre newydd, wrth gwrs ddari ni performio 5 diwrnod yr ydydd i Steddfod yr Urdd, a hynny dros 4 noson. Ond mae genna i Grys T yn dal i fod, Cylian neu ddim, dydw i'm cweit yn ffitio fi fel oedd o, hefo cwmni theatr ieuenctid Maldwyn, a fe'n wydwyd yr enw, do pen. Dwi'n gwybod ni ddim yn pryd, ond wrth gwrs be oedd y digwydd oedd pobl yn ymuno, ac yn hytrach na gadael, wel, rhai'n gadael, wrth gwrs i fac i teuluoedd ac yn y blaen,
Ond oedd ond rai pobl yn aros ymlaen, ac allwch chi byth o disgrifio nhw ar ôl rhyw ddeg blynedd fel ieuenctid. Dwi'n cofio'n union pryd i gwyddoedd hynny. Yn rhywbeth iawn ar llyfr siec y cwmni, mae'n dal i ddweud cwmni theatr ieuenctid Maldwy. Wel, ti sôn am yr holl bobl oedd yn ymuno, ac oedd hi'n gyffroes iawn ar gychwyn bob sioe pan ni'n cymryd cofrestr felly. Gymaint o bobl yn ymuno. Sut ydych chi'n dati gastio wedyn? Oedd hi ddipyn o boen pen, dwi'n siŵr? Wel, oedd o. Dwi'n meddwl o dechrau un, oedd ni wedi penderfynu... A fo'r mab dy rog, ond eithon ni gan gymeriad ar unig... Deud bod rhaid i unrhyw un oedd eisiau ymuno gael clyweliad, a oedd o'n gan gymeriad. Oedd o'n... Oedd o'n mewn tyfarnau a neuaddau ac yn y blaen, a pobl yn canu emynau a rhywbethau. A benderfynu ni na. So, rhaid i neb gael clyweliad i ymuno. Ond wrth bod ni'n castio'r hanner yn y sioe, da ni wastad i teimlo bod o'n deg i unrhyw un gael y cyfle o'r newydd fel petai fod pob sioe i geisio am rhannau. Ac fe fydd yn cynnal clyweliadau rhan fwy ar amser oedd yn syl a gwahodd pobl i ddod a rhoi rhai cynnion iddyn nhw ganu fel bod ni'n gallu mesur y pwyso a oedden nhw'n iawn ar gyfer unrhyw rannau unigol. Wel, mae'n amlwg mae'r cwmni wedi bod yn llwyddiannus tu hwn. Be yw ti'n meddwl oedd y gyfrinach o'r cydweithio rhwng ti a Der a Linda? Dwi'n meddwl bod un o'r pethau yna sy'n anodd iawn i roi bus arno fo. Dwi'n meddwl onestrwydd oedd y peth mwyaf a diffyg ego. Yr unig beth oedd yn bwysig i'r tri ohono ni gydol y daith oedd ansawdd pob sioe a pherfformiad. Nid pa eiriau oedd Derek disgwennu ni, pa eiriau ni disgwennu ni, pa gerddoriaeth oedd Linda disgwennu. Oeddwn ni'n medru cydweithio trwy fod yn onest efo'n gilydd, ac oeddwn ni'n gwrthod gwaith yn gilydd, yn aml. Ac efo rhai pobl, pe bydde rhywun yn gwrthod geiriau neu alawon, mae allai hynna achosi problemau, ond nath orioed digwydd, achos bod ni mor onest efo'n gilydd, a bod ni'n tri wedi gwrthod gwaith yn gilydd, yn cyswm, rwy'n ni ddweud, mi ddatblygodd yr onestrwydd yna dros y cyfnod. Ac wedyn, wedi dod allan o Gwmni Theatr Maldwyn a Gwmni Theatr Ieuenctid Maldwyn i gychwyn, mae Ysgol Theatr Maldwyn wedi sefydlu yn 2004, dwi'n credu, ie? Ie. Wel, o'n i'n ymddeol fel pennaeth Ysgol Dafydd Llwyd, Ysgol Hafren, yn 2004, ac o'n i wedi bod, o Der a Alun Dafydd wedi bod yn sôn am ers beth amser, byddwn ni'n hoffi cael sefydlu rhyw fath o Ysgol Theatr, a byddwn ni'n rhoi cyfle i bobl ifanc. A gan bod fi yn ymddeol adeg hynny, o'n i'n gweld i'n gyfle i wneud hynny. So, byddwn ni'n sefydlu y grŵp iau o'n yr 15 oed gyntaf yn 2004, a rhyw flwyddyn y ddwy wedyn, byddwn ni'n sefydlu grŵp 1, 15 oed i 19 oed. A wedyn, wrth gwrs, ar ôl hynny, wrth gwrs, byddai unrhyw un dros 19 oed yn gallu bod yn aelod o'r cwmni. Ond, ia, oedd hi'n dipyn o fenter i sefydlu, a fe gafon ni griw da iawn o'r dechrau, dweud y gwir, a mi fi o'r nifer o'r rheini efo ni am 7 mlynedd. A rhai o'n nhw wedi gwneud, mynd ymlaen i wneud gyrfa yn y theatr. Ond fi o'n ni rioed yn deud wrth y bobl ifanc, gwrandwch, da ni'n mynd i wneud ser allan o. Fe ddari ni rioed wneud hynny. Fe o'n ni, wastad yn rhoi y cardiau ar y bwrdd a bwrdd ac yn deud, be da ni'n rhoi i chi ydi cyfleoedd i fagu hyder trwy perfformio. A da ni'n mynd i ddysgu sgiliau chi canu actio a dans. A da ni'n deithio chi rwan, mae, os da chi'n meddwl mynd ymlaen i wneud unrhyw fath o fforddiant pellach, mi gewch chi bob cefnogaeth gyda ni, ond gwrandwch, mae o'n fyd anodd iawn i dorri mewn iddo fo. A fe o'n i'n onest efo nhw o'r dechrau, heb roi unrhyw bwysau ar neb i feddwl y gallen nhw fod yn ser yn y dyfodol. Mae yna rai wedi gwneud wrth gwrs. Ond dwi'n meddwl bod y nifer, sy'n ni'n breu bod bron pawb i oedd yn aelod i'r Ysgol Theatr, wedi magu hyder trwy perfformio, a mae yr hyder yna yn gallu cael ei drosglwyddo i bob bath o fe sydd yn dydi. Mm. Pobl sydd wedi mynd i fod yn athrawon neu fod yn gyfreithwyr neu nyrslis, mae'r sgiliau yna'n trosglwyddo. Wel, mae'r cwmni yn dal i fynd, ond wrth gwrs, yn diwedd Mai 2014, trasiedi mawr colli Der, a chithau ar ganol sgwennu sioe pen.
Wel, oedden ni'n siŵr o fod i fod wrthi am ddwy flynedd cyn hynny, yn cwarfod, oedden ni'n cwarfod yn gilydd yr adeg hynny, y cyfnod hwnnw, ym Mychynlleth, hanner ffordd rhwng cartre Derry Cynllan Uwchlyn a fi yn Llan Eglwys, cwarfod yn y plas ac yn dechrau trafod sgwennu sioe fo'n gilydd. Oedd Linda wedi dweud, yn hollol onest, reit ar y dechrau yna, oedd hi ddim eisiau bod yn rhan o hyn, oedd hi'n teimlo bod o'n normal o straen i sgwennu sioe arall, a chwarae teg iddi oedd hi'n gallu am. Ond o der os ydy dweud am roi dwi'n dweud, dwi'n credu bod yna un sioe fawr o'r ola yn y Niro Beach, ac oedd hi'n broffwydol iawn a dweud y gwir yn dweud. Ond fe ddechrau ni anu, wedi mynd oedd ni ofyn i Gareth Glyn fydde fo a diddordeb o'n gweithio efo ni, a mi gytunodd o. A felly fi ni'n cyfarfod bob wythnos, bythefnos, ac yn dechrau rhoi syniadau gweithio ar beth ni'n galw y llyfr, sef sut mae'r golygfeydd gwahanol yn ffitio mewn i'r sioe lle. A dweud y gwir oedden ni wedi sgwennu llawer iawn o'r libretto. Ac ebyn tua mis Ionawr 2014, oedd hi wrth bod ni'n cyfarfod yn Machynlled, o'n i dechrau sylweddoli pa mor wael oedd Derek yr adeg hynny lle. Ac yn fuan iawn ar ôl hynny, mi atho i'r ysbyty Wrexham ac wedyn i Lerpwl. A mi es i weld o'n Lerpwl, ac oedd hi'n oedd ysbryd o'n arbennig lle, ond oedd o'n amlwg o'n sal iawn. A mi atho ddeitha i rhywbryd yn ystod yr ymweliad yna lle, doedd ar obaith, meddwl fo. Addo i mi, os na fydda i'n gwella, a gwneud i fynd ar sioe ymlaen, a wneud bod yn siŵr byddwn ni'n perfformio'r sioe yn Eisteddfod Maldwyn yn 2015. Oedden ni'n gwybod efo'n hynny bod Eisteddfod yn dod i Maldwyn. Ac wrth gwrs, o'r rhaid i mi, er bod fi'n teimlo ar y pryd, fel gwneud yr addewid yna, o'r rhaid i mi wneud yr addewid. Ac o fewn wythnosau wedyn, o'n i yn ytrach na cwarfod yma Machynlleth, o'n i'n mynd i cwarfod o yn ei gartref o yn yr hen felin yn Llan Uwchlyn. Yn ystod Eisteddfod yr Urdd, Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd fy Bala yn 2004, oedd wedi gofyn i fi fod sy'n beiniadu yn ei leo cynnion actol. Ac ar y nos lun yn ni, wrth gwrs, o'n i'n beiniadu. Ac ebyn ddim awth o'r hen Derek wedi'n gadael ni lle. So, oedd hi'n fraw, frawychus i deulio ac i ffrindiau fo, ac i fi ac i ti al, sef yn cymaint o ffrindiau fo'n gilydd. A wedyn mi ddos di i'r fai a dweud, dwi'n cofio ti'n dweud, byddai wrth ymwyl di, a mi helpau di bob ffordd gallu ni. A mi oedd hi honna am daith aruthrol o 2014 ymlaen, ac ysbedwyr yn wedi. Dyma'r holl bobl oedden ni'n torri tir newydd trwy greu delweddau digidol ar y sgriniau mawr yma. Ac oedd y gwaith o gysylltu pob elfen o'r sioe yn her yn doedd. Ges i sioc ofnadwy pan ddod i'r cwerfodydd o ti am i reid i werth. O fi damitr i piad o'n olygu ar ancoster. O ia, ochr y teg, oedden ni'n gweithio efo pobl oedd yn flaenllaw yn ei meysydd o ran goleuadau a Colin Rosé o Bryste yn creu y delweddau digidol yma lle. Ac oedd yna goriad llygad i ti a fi ac i bawb y ffordd oedd o'n gweithio ac sydd oedd o'n creu, wel, creu blodeuwedd o hwnna'n olygfa anhygoel yn dod ar y sgriniau mawr lle. A blodeuwedd yn camu o'r sgrin i'r llwyfan lle. Dwi'n gobeithio bod ni wedi, yn i bydio deud gormod, na fydd bobl yma'n prynu llyfr. Dwi'n meddwl bod ni wedi rhoi'r haglas reit da o be sy'n y llyfr. Deud, wan pwy sydd wedi cyhoeddi'r llyfr a pryd mae ar werth pen ag yn y blaen. Wan ydy'r cyfle di rhoi dipyn o hysbys. Wel, Myrddin ap Dafydd, wrth gwrs, Gwas Cariad Gwalch, sydd yn cyhoeddi'r llyfr. Teitl y llyfr ydy Prydlondeb a Ffyddlondeb, sef arwyddau'r y cwmni, fel ti'n gwybod. A wedyn is teitl hanes cwmni Theatr Maldwyn o 1911 i 2021. Bydd o ar werth wythnos gyntaf mis Awst. Wel, diolch i ti am sgwrs fel arfer, Ben. 20 munud byr o genno ni fel arfer, dyn ni'n sgwrsio am 2-2 awr ar y tro, ac echo bod o'n rhithiol, ynddyn nhw'n gael dweud ti'n fuan. Diolch i ti, Ben, am ddifur fel arfer. Diolch yn fawr, Al.